Муьлхха чов дӀаерза йоӀана цо? Левый меккой, да? Левый меккой. А, соблюдаю, я слышу. И хьакха лаьцна чов дӀа а даьлла, а тана дӀаяха йоьлхур ю хьан. Да, уже дукха. ДӀаерзий? Я АллахӀ, къа догӀу цуьнан, хьажа и чов. Да, машалла, Амин. Ӏовжа мийра ю и делахь? Ӏовжа хьан сатоло догӀу цуьнан. Наркотуш ма яц, цара ма яц. Ца Ӏовчиг ю. Оцу хӀума чӀогӀа. Хьуна ницкъ бой цо? Баа ца хьожу. Мел хин ю хьуьнгахь йолу? Ши шо ду. КхозлагӀа. А, кхозлагӀа кхо шо ду уже. ХӀинца хьо вуйла хаьий цунна? Вер хаьа. Хаьа, хаьий? Церан зрение вон ю, а у него тепловизор, и сан хьожа ю иза. У каждого человека свой запах, свой радио. Ой. Раджа баря? Суна моьтту, иштта тӀекхетар ю моьтту, хьажа хьаьжжина. ТӀекхетар ю. Ца кхета. Агрессия яц. Айлакхун цицкан санна, а. А, иштта. Цицкан санна бара? Да, вот, год хьал. Ӏуьллуг хьажа, лаьттиг хьажа. Хазахета цунна, хета? Хазахета. Хьайн дог ца догӀуш, денош хила хуьлу цуьнан? Да, такого не было ещё. Ца хили? Постоянно, ну, цхьа жима настроение ца хилла кхунна, ас тӀаккха жима, цхьа жима хӀокхунна массаж еш, хазахетий. ТӀаккха хӀокхунна самукъа долу. Вуьшта бӀаьрг баьккхина, шен яхьа. БӀаьрг мел чӀогӀа бажахь цо и куьг хьокхуш. Радж, и радж. ХӀун дагадеана хӀинца ахьа? Кхера ца кхоьрура цара юьхьанца дуьйна? И тӀаьхьа хӀокхунах хьо кхоьруш цхьа кхин йолчу текхаргех кхоьрур вай, вай махкахь йолуш. Я же просто к ним привык, привыкаешься. Цицкан санна, да, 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 сон сейчас, ну, испугается. А я уже кхозлагӀа шо ду, кхо шо ду уже. Цара уже знаю, церан повадкаш, привычкаш. Йоьший ахь царах лаьтташ, Ӏамадой ахь, еша а йоьшу? Они абсолютно дрессировку игнорируют. Поддаваться ца до цара. Никакой дрессировки. Можно вот это обманным движением, когда её кормишь насчёт питания, там, иди туда, эль, а она просто, она тебя, они глухие все. Царна хӀума хаза ма дац. Он просто знает, там есть покушать, и как будто он меня слушается, и он показывает туда, иди туда, эль. А он знает, там кушать есть, и он туда идёт. Ну, это обманный фокус, фокус, цирк огонь. Ни одна змея не выдрессируешь. У них они очень своенравные, свои, а не поддаться дрессировке. А цунна хӀуъа дича, а цунна етта, ца етта, дрессировку игнорирует полностью. И маццелча муха хьо? А я просто, она маццелча, он беспокойный становится, хуй, хуй. А так, ну, как, сразу вообще парад. Цунна яа хуьлий хьан? Так, дехке, дехке. Дехке, да, да. Да, можно мороженое, можно. Мел чӀогӀа чу йижна, хьажа, йоза. Гуши? Хьажа, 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 йоза. Де бол? Раз яхала, раз яхала. Раз, иштта раз. Всё. Илхас хулцина, раз. Фокус, да? Хороший кадр получится. Дикая. Дарбола, чӀогӀа тийша я. Глазах, глазах, глазах. Цуьнан шен мел хан хир ю? Мухуне? ХӀаъ. Хаьа хьуна. Дера хаьа. ДоьалгӀа шу ду. ДоьалгӀа шу ду. Жима ю ара минза. Жима ю де. 5-6 метр ма хир ю, оккхул том. И кхаба ма. Да, королевский. Дулжиж деза. Да, королевский удав. Индия, родина, Индия, Таиланд, Южный Китай. Цигара вали ма хьаш. Хьала кхокхарчий да? А. У нас фото платно. Фото яц, он реклама еш ю со. Сен еш? Он ютубчу реклама. Ма ела, ма ела. Сорчна, а, ё, ма. А, хӀокху и дагӀи. Ютуб чохь. Хьо кхуза ю яц, уж лаьтташ ма. Да, да, хӀо, со. Дер бу, хьан бу, хьан ду. Жим кхокху лаьцна дийца. ХӀокхун сурч дала шу. Гуччун шорт ахча лийталаш хьан дуьйхи, кхокхочи хьали. Голуби, павлины. Дукха нуьй а болий? Ну, второй год. ШолгӀа шо ду. ХӀара кхоъ бен буй хьоьгахь? Ну, будут такие. Аш ело хаьий? Хаьий. ХӀун еза, хи, хӀума. Конечно, конечно. ДӀа ца доьлху шуна? Они знаешь, какие умные? Вы? О, тебя научат. Хьажа, хьажа, дӀаяла боху соьга. Да. Хьажа, хьажа, юс, хьажа. ХӀара цуьнан нускал ма ду? Ду. Ду, да. Ай, нускал ас хьалаьцча хӀума дийр дацара? Дац, дац. А, ладугӀу. А оццул хӀун дан? Ара мара ваша хьалаван. Мара да сан лаьцча, мара. А, вот это. Накха тӀе баьхка лаьттаргара. Ну, хӀара жима стаг чӀогӀа реза вац, я куьйгаш ма а бах, хӀокхо. Да, да. Ой, баьхка ма милла. Эш юй хьакъ? Супруги они. Да, это Гоша, это Маша. Ара? Юша. Юша, ха. Чицеш бела бада. Ты имеешь в виду, у него были голуби, хӀокхул дукха цена машины, да? А, ну я верю. Выставки дуьйцуш, са хелха дуьйцуш, вистуш. А, хӀун дуьйцу, а, хӀун дуьйцу. Сюде. Церан юкъа базар ма хуьлу, Мартан тӀехь хӀуттуш, духкуш уьйцуш. Хуьлу? Хуьлу де, Ӏамин. Да ты что, я не знаю. ХӀокху лело дуккха ма ю. ХӀорш керта хилча жима хӀун керта ца догӀу. Хьажа реза ма вац. Цхьа зудчо ва, 25 лет они держат. Жима хӀун керта ца догӀу. Цхьа специально лелош ду шиш. Да, беркате. Амин.